Wiwi yẹn. Ani, dame yo, dame yo, dame yo, dame yo. Veni me yena na public. Dame yo, ima, dame yo. Dame yo, nia, we are working. Iye wo mo. Idege, idege, wa dege je we ka wa dege. Wa dame yo. Menu we gugu ame bi omo. Dame yo. Wa dame yo, dame yo. Oguane, you understand? Veni meje, ebo kparo ni me dan yo, ni me kwenye. Ebo kparo ni me nu me kwenye. If you no say na call, if you no say na mo ye video call, na mo ye video call, no adege me. Because una we, awe de no kpoku, e yan ro ti me zo. O si na mo ye video call, no dege me. O si na mo ye video call, no dege me. O no ti me zo, what we Owi mwe mi yẹn na social media. Owi mwe mi yẹn na social media. Ina wo ya ya wi yẹn. Social media, social media. Man, what ya? Social media, me hebo. Social media, wa ge me do ewe. Social media, wu na mwe ni la nya. Owi ya ya wi yẹn. Ani ero wodo. We ma ino ino o kame kan na wo pe ya we. We ma ino ino o kame kan na wo pe ya we. Eme awe social media na ta la dia. Awe awe wa ma gui. I ma ya ma i me me ya. Ti me i me me. Ha. O eme. Ya ma gui. I wa la dia we. O ko na e o pe ya we. Veni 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 ma we ma gbe so. O ma ta yi me gbe. Then wa wa la do ata we o pe ya we. We ma yi na we ya ya wi me ni me na ke ya bu ni la ja media do ata. Me ma no ni. E wa da me ho yi mo wa to pe. O fu egbe o. Because amozo bu ya jo wa. E do ya pata we a pastor dey agbe o le runu solo no give me bad church. Eri opo we le runu solo no give mo no de ku mo no ku de no give ba deri. Unda we e do pa gbo tiku tiku mari ba yi. Ma ke na fa gunda me yo. Wa da me yo. Ebi ebi gege dido yi. Unda we isan o so san wo he. You understand me now? Veni me ye. Omo pa eto e bo paro no he ati gumonu ni egun. Ina de no ma gba. Mo me no ni ta because that of me no wina. Veni we ro na we ra we bo. We get we boni we de e de. Eri me re social media na. Ibo ni ke bo wodo. Eri fi boni ya. You understand? Iye ya so da fia. No iye ma ge. O ya ve bo. You understand me now? Okwo na we gwan kana na ima o. Okwo na we gwan kana na ima o. Okwo na gwan na ima o. Okwo e Sandra do tebe so ima o Sandra ima o. Ima o na Sandra. Awo awo ko DJ Chris. Me wa me DJ Chris. You wanna tell awo. Awo DJ Chris. Awo DJ Chris. DJ Chris. Awo DJ Chris. DJ Chris. DJ Chris. Then Becky, ugbo DJ Chris be we. Eh ya hu da do tie we so. E ba me wa ke wa gun si. Okwe Sandra, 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 no, no, te Sandra. Owe. E ba me wa gun si. Wa te Sandra, Sandra, no, no, te Sandra. Oh, okay, ba we ho. Okay. That's very good. So me and what me we me we me wu. But we tara. Huh? Ve DJ Chris bo kan mi ya wo sunu. Ya we DJ Chris, owoke DJ Chris. Okay, owoke DJ Chris or Sandra. Owoke DJ Chris or Sandra. Ayi DJ Chris, wọ́n sí Sandra. We gbọ́ mi à. Ayi DJ Chris, o wọ́n sí Sandra. Bene wa mo jẹ́jọ́ mi ne ga da parí ẹ̀ na. Me jẹ́jọ́ nìkan o. Ayo parí ẹjọ́ yìí. Ẹjọ́ yẹn lálẹ́ yìí. Ẹjọ́ yẹn lálẹ́ yìí. Ayo parí ẹ lójúmọ́lẹ̀. Ẹjọ́ yẹn lálẹ́ yìí. Ayo parí ẹ lójúmọ́lẹ̀. We gbọ́ yìí fọ́. Ẹ sọ nọ̀rọ̀ tọ̀ náà. Ẹ sẹ́ ti sẹ́tù ẹ̀ wẹ́ bọ̀. Ẹ mi nà yẹn ti sẹ́tù ẹ̀ wẹ́ bọ̀. Yà sẹ́ gbé Becky. E Becky da. Wa da ke Becky ni mɛ o nɔ de wa mɛ do du ma nyɔ vie bo wa. E Becky nɔ de wi mɛ do du ma nyɔ vie bo wa. Nɔ ye ti na de mi de do ti e bo wi ma do nyɔ vie. After o bo wi se da, o do ka wi ye via nyɔ. Yes. E Becky be DJ Chris bo kan e. Iyan na ga e five and six. O se ya hin. You understand? If you don't say na go e gwana. O e we awe de e ya dari. So that when he brief you ekere, no ada ho. You understand me now? So Mama, madam, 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 network tebe. Oh, you may call, direct call. Direct call, yeah. Hello? You dey live video, you dey call, you dey call. You dey call and you dey live video. You dey there? Wa to, wa pe, wa de, wa da, wa da. Mani you say, ma nyu nyi me dani, awa wa. You say ya ni re we bo ya jeto. E ya jeto. Ami abe anyhow we go if you say, if you say ne se se se. Ami anyhow we yo. Okay, so wa. Ya ri ama wa, abe ri aya wa. So wa de ba we. Ya wa respect if you say, if you say ya ni re we. Abe ya yi ya yo. E ma ta no. Awa yi ya yo ni meta mu ko. Ovion gbe yi. But were we bo. Were we bo. Were kini ya do ma. Were we bo, were mi ni ya wo ma. Okay, de no hibo. E na ta mu we we, e na ta mu we we ta na we mi ni ya wo ma. Ami ono ka go to, ami ono ta we ti yin me wu. Ami ono ta we ti yin me wu a. Ami ono do ka we ti yin me wu. Ah, obi kalaba, obi kalaba we gbogbo na. Me no gwana obi kalaba we. Wi, uwe. Uwe. Iwi kwani eso, me ka wo me ta sia. Ya, ya. Yare, ya mi bene yare. Ya mi bene yare. Me ra me je, wa bi ma ma yi me family. Awon lo ti eso ma ma yi me gbe, yi me family bedu. Owe family. Yes na. Ama kama we. Ah, that's on you. Eh, Rabio, yo bio. Iya ya gulo ne. Eh, Rabio. Iya wu ne. Iwu iya wu ne, ma. Iya iya wu ne, ma na tara. Iya wu ne. Igo. Igo. Oh, okay, where did you go? Inigo. 150,000. 150. Igho ni kere. Igho ni kere gbe. Igho ni kere gbe. Igho ni kere gbe dede. Ọ a ta ọfu ẹgbe. Ọfu ẹgbe. Iyo ni Maria gbe. Ma o. Ọwọ́ mi gbin lóṣù ọdún ìlera. Wọ́n yà ọ̀sẹ̀ wà ní àyè gbin lóṣù. Ẹ má gbin lóṣù. Ọwọ́ mi gbin lóṣù. Wọ́n yà ní táyà. So we man, me wa speak gbin lóṣù, man gbin lóṣù no kin, that means we that la wa na. Bye bye, bye bye. Iyo. We da ba o. Oya. Ka me de to ku egbe o. Ka gume ka me de to ku egbe. We na de you go gume. We na de you go gume ni de ya ku ni de. Ne de you go gume ni ya ku ni de. Dede no ni hin na do ku ni de na. Well, I mean, 12 o'clock, the Sunday. La ka me de, ne de you go gume ni ya ku ni de. Ija, we gbe na na, we gbe na de, we red label. E de we red label. E de we champagne. Off we gbe. When you meje me when you the problem. Oh. Lẹ́yìn. Ah, me ti wá sẹ́n. Me wá sẹ́n na. Me wá sẹ́n na. Ah, ọmọ ebo ku more, ọmọ ebo ku more, ọmọ ebo ku. Me bo. Ka iye ka gbo mi. Iye ka gbo mi. Ọmụsẹ, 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 anga diro. Da, ọmụsẹ, ọmụsẹ diro. Ọmụsẹ ọfọ tawa fọ ni. Weri, ene ya pe so yi. Ene ya pe so yi. Wo sere. Wo sere. Wo sere. Weri obi e. Emi ato. Iye ka daro. Obi e, emi ato ko e. Emi ato ko e, won ni problem ni. E se mi ato obi e o. Me de obi e fo. But oko e. Yes. Oba re do ka so muse, oba re do ka, iye ka gbo, oba re do ka so muse. Oba sofi, oba sofi. Ma se, ma fo jade, oba sofi. Omuse ko muse yo sofi. Ka gbo mi. Ka gbo mi. Omuse ke so muse. Omuse yo ba sofi. Ma gbe guda. Omuse yo ba sofi. Ma gbe guda. Use mi weri. Gbo mi a. Me ba ya efo. Oko e mo ba fo ni. Emi awon oko e won ni problem ni. E sa ya e. So, aya ba gba ye, o ba gbara guda. Ma de gbe ma un. Me bero eni nukan. Obiyen yo keji. Ibeki. Okay, no problem. No problem. Mo ti gbọ́ ẹ. Iṣẹ́ o. Iṣẹ́ o. Iṣẹ́ mo gbọ́. Sunday wato. Oyo ko si e wato. We ra gbo e we ki a se na o ma mi. Wa sori re o. Iṣẹ́ o. Ẹ o. Iṣẹ́. Bye bye o. Bye bye. Hey God, I don't want. DJ Chris with your wife and Becky. E no go work. Yaka, I say e no go work. Saga continue till 120 years. Mo baba with the smile. O ebo pero no wa nyamure ni menu me nwe na asa yi. You understand me now? More time away. Okay, let me kill the talk yesterday. Say we be brother for TikTok. Now we be brother, we be brother. Wa sungu for national peace story. Yaka. I said to my guy, this is not a matter that can be settled. Wait a minute. I know that way. I wear but I know yeah, but hey, so yeah, there you go. Now imagine what the woman dey talk. Say because say your wife now say if I say anything bad about Wuse people, I no go talk more media. I don't do that. Oh, you send I don't tell you like now. Any Wuse person wey misbehave, I go drag and come out. Yes. The fact say I be Wuse, you can't go misbehave. You say I'll cover up for you. I no dey cover person. And I come away. Me no dey answer any juju. Me when e borokporokpa. We be do when e dey now when e mo boda mo camera that video call for the talk o. Because we don fit talk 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 since talk since. Who be Sandra? I no know who be Sandra. Who be Sandra? I no know who be Sandra. Until they come put up, come tell me say na, I know DJ Chris. Ah. So DJ Chris wife name na Sandra. E Sandra to asungu. E video do fiyan mugiyan ni. Na fiyan mugiyan. Sandra, you be ashawo. Ashi wele wele oku. Mo ita na fully now. I'm the talking now. Fully. Sandra to asungu. Baba olawe gbe. Oda fun ya we Becky, we azuo, wa do azuo. Ewe. E iPhone na den, e iPhone na move a contract. Na move a contract na ko pay 1 naira yi. Oda fun na o wa, oda fun na mo golaja a glass. Uke do agun egun, kaya degbe glass den, a glass na a big boy anwanyi. Ozuo. Uye big, uye glass a big boy we bu. Ya ge ra be ju be gbe ya ya hu de. Ya ya hu de. Fi video na mo gin ya wa, ya wa me ta phone na ya watch e. E video wa fi mo gin ye la de. No wa ro no wa call bana. Fi mo gin. She gin no wa no wa gin live. No make na we ya ma ga ta is live yo what da yo. You understand? We no dey hide anything, we no dey do anything secret. Everything is going to be on air. Everything is on air because why? I just did my studio, bang, bang, bang. I want to upload video, green. Then the call come in. So everything's on live. Now here you want for come pass, come go dodge, come make dem no come saga you again. Uto Becky. Uto. They don't want me like webu. Don't have to me webu. You just dey play. Ozuo. Where me like webu? Where me ask my? They don't want me like webu. Don't get. When they are there webu, only man like webu there. It's not a hang ebe oh, oh, yes, only webu. All those fake superstitions wey dey deceive una sef. We no do any of you. Una la nyala go ye kon ko ya ve bo ma do any of you. And at the end of the day, no do only five bottles of duvio. Wo ya mo bori. You are a bamboo, bakude, basulede. Igbi agia no ogu. When the sound don't have, when you have verbo, awebo. No ya ame DJ Chris. Di ma egbe ke yo he. When no boy awe de no ya fe. When no ya boy awe de. E no do we bu da sha wo do we bu. Gbi agia no ogu. When e Becky, when ya boy awe bo ya ve. Then DJ Chris ma ho we. No ba sale ke yo he. Wa be ven ya because we no ti ven boy ya. We no ti yo we ya ven bo. Wa nyu we do via we kro kro ah. Anyo ma we record. We na wanyo, na ma we. The drink wey you collect for your house. The drink wey you collect for your house, not the drink so. Or we can saga the social media woman one woman do one of you. Woman do one of you. Hello. Hello, Daddy. I greet you. I greet you, Daddy. Good afternoon. Yeah. Becky go carry ojuju. Becky with wetin dem dey call am, Sandra. DJ Chris wife. I don't even know who Sandra. No. Akesove ati Sandra. What? Akesove. Akesove. Akesove with that Akesove wa ga kon. Oh, yo la gere na Sove. Okay. Okay, are bebere. Iya ma gba na, iya ma so ni me you we. Ama gba na de na bo aya wi na e. Are be gbe gba ma be we you we. De na your family issue. Oh, when I sunu? When I sunu? This morning I can't watch DJ Chris video. I never know say DJ Chris don do video yesterday before he come dey play game with me for TikTok. DJ Chris video, he say na you na send me Ama picture. All those people wey say na you na send am, you laugh. DJ Chris, ugele wa zua. You see the reason why you're stupid. A goat gele one of my goat, you know. Oh, who forward the picture, a picture of engineer. Oh, yeah, we can forward the give me. And we might get anything about me, give me. Me VTJ, PCJ, we mi ene. You want now? I get the my picture now. I bring a come on now. We said that who post, no, that who post no there. He might like Facebook. He say, I take baby way. He even dread now. Oh, what give me? A picture, a picture, you know, huh? You know, huh? There is a video kind of. Akesove ni. Na oni me wa gwa leze, oni wa gwa loze. Ni bege me na kijezi ye munu. Ya mu egwe. Iye we ya ko iye. Iye we ya ko. Ya mu egwe. Akesove. Yeah, sorry. Yeah, sorry. Daddy, yeah, na gizo, yeah, no tano de. Oge ge saga, meti we saga, aita. Owe today, no, I want popular. I want popular. Oh, what popular? Everything popular. Owe my godfather, that my godfather, you dey call you there for how many, many days. I bet I want become a politics. I want go viral. Ega ni ko, oko gbe daddy. Ya wo le wa bega wo la mo yi, ozo wa no. I Akesove wa te wo ha ni, ako eni. Ya screenshot the picture gere. Ogbe o. Ya mo picture ye gbe. Iye ni do ba ye DJ Goat. Ogbu ijere America, ya na we ko this physical na ba Italy. Iye. Evo na ko. Ogbu, no, what Africa? Ogbu iji yere America me na wa gwa na, ma no na we bi ko be New Year. Owe de ye na, ona we ko this physical na be Italy. Ijere America me ti ya mi je. Daddy, ẹ tẹ́ tẹ́ mi jẹ́, ije wa gbogbo kú ọbẹ̀ Nàìjíríà. Ẹ wọrẹ, ije ọ̀rọ̀ Amẹ́ríkà mi, àmọ̀ ìpínlẹ̀ Ọ̀la jẹba. Okay, lala. Who said that gume? Mẹ́mí o, mẹ́mí ni jẹ́ jí ẹ. No wahala. No wahala. Come on, pa. Wà á tọ̀. Eh, Sandra, Sandra Kia. Uware wana na mwe video na mwe gie. Yeye le de no ruse. Yeye le de no ruse. Yeye le de no ruse ya owe. Ọmọ na gugwan ni ha mehin. Iyan ọmọ na gugwan ni ha mehin. Nene nyana ye ekibe wayo ya ria ya wa. Nyana ye wayo ye bribe na corruption na ya ria ya wa. Ya go on mehin. Ọmọ ya na te social media. Ọla social media na this is the beginning. Ya is a drag eh. Oh na te menwa. Ya is a puluwe. Wa na te menwa. Uwa oge eh ma bu male, ma bu male. A te ya me bogwe. Mo bogwe me ma madam. Mo bogwe me. Iya ri 150,000 naira wa ga gbo phone. Wa mi go ne wa get temata. Ya is a drag eh. You go know where they come from, Victor. So because you come from also that kind of where oh, we no can get money. Ogo no ka get money. Ekin we do na yen do egbo e. When wa la social media na ya wa go na gba. Won go wa gbe social media, wa ze gbe social media. Jeje lede. U guys ze gbe social media ze. We video na die. U guys ze gbe social media. U we here we he. Thank God we ya gbe kan ban. Because you lack of respect. Work your mind, work your mind, mark your mind. We for the, we for the yagbon. Me me de. Le na gbe to moto. Do you your man? O no your man, your me, who your sa? Mo video na ge. Awe me do kwani ebo, de bo no ni hin. Ebo no ma ti wi bo de gbe bo. If you do you send the way bo. Officer street tax de lose. Wa ni wa ni wa ya kon ye gbugwa. Wa ya kan de gbugwa. Ela ko na ko no ro ko mo ehin mo be yo. Wa ya end is truth. Wa do gume so disgrace wa go sen. Ya la ya do so avi so wa la te sen. You will hear. When you let the way kaya so. That you know where a social media na be boy. Na the car block you when dem swing with dem wa. Say I pity your life. Go to Samsu Forest. Go to Samsu Forest. Wa swing with dem wa. When I say life. When you let the leg be on level. Don't want to get cross as any. All say na go go. No cut down him. But I only one word the time I ban. Ọmọ mi eku omi. Ẹ gwali go, wa gwali ge ge ge. Wa mi mata, wa cover up because no you say, you say no, wa cover up go. You say ma kini mo la, ma kini mo you say la. We see. Re gbo e. The lie o. Igbo you say la. Obi Calabar hia mo la. Obi Ijaw hia mo la. Obi Yobo hia mo la. E o. Obi say adoze. Na agbegbo obi say muta obi say no. Rubbish. This is the wrong person. The wrong person we want to jam now. The wrong person that will disgrace people to the fullest. This woman who are respected you are. Ya gidi ka about disgrace you are. Obi say we be mi ko. Obi say ige Kenneth. Oh yeah, this is get the Murphy. Obi say no. Abu we ma wa ma hon. You say we no use no, we no use no wo we bona. You say no doze. You say ni wo kwere. Rubbish. Rubbish. O se wa ko wa bo ye live video. Because you do a time na live video, I believe. I talk the baby, oh send the baby because the baby me at the post. Because you need the baby very important. When the boy I for national peace story, why we joking no buna? Why you gonna make care? No be joke. When the boy road, you gonna make care. No be joke. If you need one up there. All right, let me leave you guys now because I have something doing before this distraction of Ojuju. Yeah, I was saying that was available. Me, I don't get that time. Me when you borrow borrow. Body my you, body me when my bu, my we, my kun, my be ji, body my riagbon. Me when the church, ya when the pastor, dan ya when ede. Ede ni amuri ane. Ege ne ede na ede ogbera ne. Ege ne ede na mi mata ede ogbera ne. Awe ni gido na ni to gidi di bribe, and this bribe na corruption women. Iya riba. Me ma mi ke na ro ivona ge da ro ihana ga ro ni na mi sen na ra we de before. The real yeye lady the man was old, old, old cargo women. Oye gege. O wa rock neze. Awa ari ze de do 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 ni wa ga yi. E to ri. E na iye no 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 iwa mi WhatsApp na. Iye lady no mi WhatsApp. Iye lady no chat with WhatsApp. Nonsense. But although we are van no. The funniest part, why you provoke? Come on, you are van. Yeah, yeah, live video. I found out you put on live video. The relationship was just even threatening me. You know, they are threatening me. Iye, why you go? You now, why you go now? Go now threatening me. They are threatening about this man. The man, you not about this man. Because when now you send me respect, well, now you send me respect, well, based on now, now where I come from. Me, I still give her that small respect. I don't do live video. I don't lock up. I dey follow the yarn. I dey talk say, I say, I don't know who be Sandra. It's somebody to tell. I say, who are the one here? Ebona, Ebona Yaku, Ebona, Ebona Yaku. Who be Sandra? Man, now who be Sandra? I don't know who be Sandra. And then so, you know, Boke, na Boke. Deki, na Yaki Boke. Oh, man, that's mighty pronounce the name. Me man dey get a code now. Who be Sandra? Who be Boke? Who be Sandra? Ima ya. Ima ya. Ewe, Famito. You know where I am? Ewe ne mi na me, ewe ye continue we me. Ye me onya ni ni ye mo no me get am. A picture where ma, a video where go na, a video where me na, a video where, the video where we na. We call me, go ya call me, we call me, we video. Na okay. Ina vini ko. Who be Sandra? Why you come scatter? It's like we are we ya ge wodo. We ya ge wodo. No. I Sandra no ya ge wodo. Maybe team. Mo pa di mo ma ye go we the latest adulterous woman, adulterous godson. Adulterous godmother. Why we have another adulterous baby now? Maybe more adulterous away. The only adulterous me mu na 2025 is Maria go. Iye go no ga ro wodo. Ono we ro wodo me na ya we. Ẹ me ya fana ti ye koro wodo. Yo de problem ilari. Me ti me mu be. Ai Sandra. Me na ya ti na calculate me. Ai ba o me call with no number. Ah. Your number ya call me back. Your number ya call. No, okay. Ya call you back. Make it down on Sandra. No we you me we wa adulterous. E na call a video call. Di ma on ya gugu an. Ne me keda de face me. Straight. E video call ya gugu on ga homba. For the video. E na pe ge video call. Gere face me na, e face me na hina me na. Na mo wala. Omo gala ja. Omo pe go yin. Awele ngi e to for forget to for to for. E wa me to for me wa. E wa me to for me wa. Awon na so ke bo kan yo so se bo ba. Wona sa. Awon kan so so ke bo kan. Aye so so ma ye ma ye so. Gun egun. Wa wa sunu. Ai Sandra. Ogbe yo gbere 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 Sandra. Wa ka ma Sandra. O nu mu eni dia. O wa wa la live video. Wa mu ma ni dia. No. Ogun egun ogun ogun ogun. Use threatening ways me. Use threatening ways me. This is dey pass me. Wetin dey worry this woman? I put am on live video. Okay, allow me phone the other woman. Iya ya re bari, iya ya ta bari. Iya ha we. Mo phone the other woman. Only where my Sandra. That okay DJ Chris. Ah, DJ Chris. Eh? Oh, DJ Chris. Oh, okay, Sandra. I swear. That's nice. Ah, yes, sir. You know, DJ Chris. And that now live video. No, I don't know. Before the live, after many, many talk, many, many threats, no, many, many threats, no. But now, I go on, when I get me, born in right from Uyo, huh? Me na be use, me no wa use. When my ya yes, then yes, then even yes, then yeah, we do everything and everything. No root for that. Say you want to me, I don't know. Because the or used to work better. We don't know look money. Or used to work better. You want to use power? No reason that thing with you, man. Well, for social media, don't try am o. I will change your hair. And if I ever move social media, don't mind me how I now. Bonnie, anything because I women when I want to talk about. Matter out tomorrow. No be that I want you say they talk say they tell matter. I tell you give you money. You just see 150,000 now, bah. You want to fight, you want to defense, you want to play defense. Because of them 150. This is war. I'm on my phone, man. Let me pick any rubbish call again. The last call you want call, no, pick it, I pick it now. You pick it, I pick it, and that's all. You guys will not hear call from me again. Hear what that this guy that way social media now. Straight down. Wa we go like Facebook there, and I go feel now. But why I want imagine now? Yeah, let that go be out on social media. More time. It's gonna be out. And I go disgrace you to the fullest. Tiebo, vebo, mo ebo ni, ebo ni. Wa we do ma do mi we ade we de mi la no no gbe, no gbe mo. Ni a send you go gwe. Send a cat we gwe. Ya send you go gwe ye ye de. I'm telling you, I'm giving this one straight to you. Ya send you go gwe. Why you calling me? What you don't know? Me I send you go gwe ya we bo. No gbe mo. Omo na gbe mo. I will know you are a fake human being. More tyrant. Well, give me that one threatening. Me one threatening. Yeah, disgrace you well. Social media now. So that maybe can even a buya, a buya, you know, ya to her. Obo oguna menoreko, oye gbemi la yeke. Isaga na papa so kuku. Where is Shina? Aya go Shina, okay. Me no mo baba with smile. O tutu no mo no wa. Ye ma hama we. O ki are fo calling baba. Ma ye ma hama on ni. Enye do kama uzaze. Ọ bụ na ọkpụkpụ na uzo ọkpụ na-eru. Abi you don't know. When you win, when you wasaka wasaka. When you bad bad bad. Me no mo baba with smile. Ita mo bana we la re mo mo we. Obi ede we hin. Obi ede ni me hin. U you wo ma mo ma. Wo mede mo mede. Wa na ra ra you. That is wa no do no hin we. We wo bi ede we hin. Eni je no wa na te ni e ma we u se wa ni me kina we yen. Una to suffer my hand o. Because a story wa when you can boy just wa lock up where agbo wa o wa na hin. Agbo wa. But if you guys are becoming useless and evil, I will disgrace you. I will mess you guys up mercilessly. Mota. Yamake. Oh, when you go, but that go on him. Agbo mo no ba. Ekwe na te o menwe, me no kwen yeso. We din. Una dey no. Me people dey follow you dey laugh just now. You look dey laugh. Just as I dey drink beer. As you dey talk, I dey drink gin. 'Cause I look say you be old woman. Just now young man, I dey talk to you just now. Even ya tama eh. Ke ya wu no mi mia. No kwen yeso. And eso no. E Becky. Oko ni me gbe ke yo hene. Ni me ho for good 7 days. No kwen yeso ke. Ba bo hin la egbe for national peace story. Ano. Ogun no ke wodo. We ma ho ke Becky yin wodo. We ma ho. Man, me I leave now. I don talk my own, I don talk am. But by the way, my sister, do my own when ya. Be voice record you. You understand? You can't borrow, borrow, borrow. It's up to you. If you want to be praised, Most of people follow me do video. Yeah. I take God beg you. I no play music, I no too get time. Go buy this kind of cup. Now this kind of cup. Oh, no care, bro. No care, so now, now. If they want eat for house, go buy better cup. No dey bring any alcohol take dey drink for live video. Okay. You understand? So. Oh, no too mess up. You're gonna. What happened? You didn't know to come down here. No, I dey listen. Àwọn ló ti mẹ̀sọ́ gun náà o. Gbogbo yàrá ti mẹ̀sọ́ ni mi dọ̀gun ní ẹ̀gbọ́n ẹ̀gbọ́n. I go saga your generation. Eba mi yàn sún àgbò náà. Anybody that relate to you no ruseni. Any of your relationship no relation. Kí ìṣúwọ́ kí ruseni o. Era ruseni yà kúrò kí yàn yàrá gbìyànjú live video. Mo ta. Kàkà bọ́ ari ẹ̀ short ari ẹ̀ wọ́n wọ́n. Wọ́n wọ́n yẹn àti ẹ̀ sọ. Who had the boy you live video? But time away. The first time you let the cat call it, that was 2 years ago, 3 years ago, 2021. 'Cause I knew Wagner Tata you. Oh, sorry. Yeah, using the name. Wagner Tata. In that year, if you not concern social media, bang me up. Because if not, then we are getting our respect now, disgrace the media. But it's going to be unfortunate way Obi Mo Larry. Yes. Obi me no me when. No we hear Larry. Because of the person of survey. You understand me now? Ina ha me na we, if you not concern there, more like Facebook, because if I Facebook, here, sa we boni ate matter. I told you, do where I know, I don't know, because I know where. Where at all, because the person that was not gonna serve again. I came here with your karo wu. No gonna where them again. Yeah, how about where? Because you don't know the person you are talking to. Because if I only give more fully, why I'm not where I will measure you one after the other, one by one. Okay, now we. Oh no, go go no no one was one. Then Eddie Murphy no be Daosa. Iya we no gi. Iya na problem. Eddie Murphy na atie no gi ezo. Ba we de no kpoku. Iye na call no gi. E no gi na mo video. Na pe video. E gi de ga na no. Na iye le de ma mi social media play he. Na call iye le de immediately na call iye le de. Na come na. Ezo ni e gwan kan ezo ni. Eze Facebook no. Utama me tama we eze Facebook hin. Uba ma oge ba oge. Eze Facebook hin. No gi balo egbe we o ya we bo ya ti. Ye mi me ni kata wani. You understand? Owe want to yes, na we Facebook ya play. Eda, this Facebook ya mo dia we na. Kami ya ni ati lo ya odo. O wani na gu ere do, no ari e begi wa. Ona ga ke call WhatsApp. You know, WhatsApp, damn you ho. Because they are useless people. Igo ya gwale content creator ya, ya create content ya amigo. Ina kam ile na wo no wo so wo so wo so wo so. Ona ti no gi no gi na ma we. Ona kam no gi no gi. Imota ni. Yen mo bo. Eddie Murphy dori go we. Ona call Eddie Murphy. Ona Eddie Murphy dori go we. E ma to kwa we no yen gi won ma ona ta we bo na. You no gi no la life, you no gi no celebrate. Moro ni matani. That was his day. Ege ni wa gero tata you he ya we we eke. E boy na emo e bo gbaro no answer. Since ya go you send no. Ya gbe u send. Ona adia we de. Ona ya tire so we de. Iye le no call him. That same woman there. Ona we call him. Obi me. Mo mata we re. O paro no ti en we ati ogino tata mo mata we re. Owo wi yen ge wo do. Ere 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 na we mata we na good. No yes, ima, no ta no. Oge wo jo. Oda fun e, oti oda fun e, ni mu igo yo un. O mu e mata gi me we yes. Owo ki yan ge wo do. If I wa, owo mata na we yes. Ina we gbe na una. O mu di mata we, owo ki yan ge wo ko ni yan ri mo ge wo do. The proof is there. E yare social media. Ina so na the reason na mata na gwe. Ni ma mi ye do kuma. Mi ke na so fure yo. Ni ke temi ye live video. Ni pa ya hama we this last time. If no concern social media. Gbagbe wo. Gbagbe wo because if not, when ya ya ye, when aye la ya la me value social media. Aye la is a very one of the useless shrine. As far as social media is concerned, tie your content. Na ti aye la ya kpolori the Facebook. So, when ya aye la ya me aye la phone. Aye la me respect. The kiri a live video presenter ye. Na so e bona e ya ye mu awo ge na ni awo ni abe kpolo la Facebook ni a je je wa. The Facebook. Stay clear from live video presenter. That was my word to Iyilede. Amen. Or you don't know. No, we ain't did That one talk politely. This one was talking rudely. Like when me go, abo wo bi me. O gi me gu me gu ni. Iye no bi me le ko, o gi gu me gu me wo ya gu me gu ba. You don't talk to me like that. Baby, let me say not you as a wife. I can marry you, I pay your bride price, I put you at home as a wife. When the law say yeah. Katakata ya su tese. When ya ya yeah. When we ya na na you ya ku ni me. Imu we ya wa, if ya ho we ya bi me by. Then you are talking to me like a child. Without no respect. Do your hair. You don't have respect for man. Do not have hair. Women respect nuclear. Wa afan na women. Ya si we so, the one here, ebo na, hena yaku, ebo ni me. We ke ga o he, ma fun ale, ma fun anya, ame boni yaku ne. Me nwa mo, ebe, ame boni. O so ru, o ke boni, e gu me wa. We ke so o he, o ke boni. We ke so o he, o ke boni. O so ru, o ke boni, e gu me wa. That you be using that, where I boni threatening me. Me. My sister, go and work on yourself o. If not, a body na respect. With your attitude, ya drag a live video. I tell you the truth. Ya drag a media. A body na respect ni. Your character, you make it to drag it, and you are going to be very, very careful about me. Do my area. I'm doing this video for every Usen niggas out there. Why? Stay clear from Umenwa. Emota ya security shift. Why shift with full speed? Shift from Umenwa because I'm not a person. I'm not a respecter of any juju. I am not a respecter of any ebo. A live video na time now. When you have video na I'm go wa. Ye respecter of any ebo. I'm a one guy. Because ebo, oh, we me like we bo. To my hand winner. Ebo, oh, we me like we bo. So he dey respectable because all my years of serving your juju, I no get shishi. I no build that suicide. So fuck out of my life. Oh, we so, we so, we so, we so, don't give that fuck with me o. Can mess you up anytime. And let this be the first and the last time. When the telephone when you are calling away, any young matter go. It's also not where I don't answer to any shrine. In time when who came a sabe boni with bahibo. Any phone calling me where I want to wear so. Do here and here, call me and talk some sense into my brain. Don't call me and tell me what I want to say about Tiwezo. Especially when no concern social media. I try. Very, very important. Mo meanwhile, I don't joke with anybody. Understand me now? Especially when no concern anybody. If I don't got him, focus on her or focus on him. The mega, I focus on it. All back, go bother, that do gaye. Go away where you go now, and I'm so my own kingdom that time. Venu me buru gaba, iri me gaba now. Don't play with me. Everybody have his own altar. My altar might be stronger than your own. If your own is stronger than my own, let it swallow me. But don't make a soul will swallow you. Don't give a F with whether your age. Don't give a fucking F with a age looking, whether you are 100 years or don't give a care. If you're not a sincere person, that means my altar is stronger than you. And I'm one you are going, my guy. With that kind of person. Don't make me play. One more. If you know, I will say, if you send the railway boo, yeah, I'm told you. If you send the railway boo, yeah, I wanna where railway boo. I say no, but where railway boo? Una we, if you send the railway boo, yeah, I told you. If you send the railway boo, yeah, I wanna. If you know, I say, one you know what to okay, but we want the railway boo. In this one, big gist on what? Oh, no, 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 I love what you say. What yeah? Wa ma gu aguan. Wa gu me la dianu wa so afa de wa gu me la dianu wa you people not like me o. Wa gu me la dianu wa eh. If somebody that's going to be the love of say, you guys, you manipulated everything in that lock up. You guys should step down from me. You got la dianu wa. Ya gbu wa gbe eh joke. Because I have all your details, all your details on my hand. Step from the lab down to the shrine where you are. Nonsense. That when I was there, no say I come about you. Enter house. When you go serve your juju. Not carry yourself coming there. You carry yourself there, that will mess you up. And it will affect everybody. It will affect the whole city. Yama yama. Mota, if you don't know, if you don't know, when you say forum, who send students in the who send forum in diaspora, when you Mota, if you don't know when you now me talk am when I dey talk so. You I fall out for una. You no go like me. Yama yama people. Rubbish. That way they go do have everybody cover your shit. Why do I zoo media? I lock up, mommy say I don't know what they do. I always respect myself based on saying, okay, Alpha, now here your man come from. Just respect them normally. But you know say they misbehave. They misbehave, they lose guard, they fuck up. And I okay, we, not we, what do you want? From the top, from the top. Another after way, I'm send zero, I'm send zero, I'm send, if you send Togi, if you send Togi, I'm send zero, oh, I'm zero, what you do zero, the full state one. What you get the yaya one? I'm send zero, I pray, I zero, I jolly. I know the le, I zero, but I know the police libe. Why told you on the police station? How much? Are you police mu? Abeg, when I go laugh. I said, just talk. I when I get when I get, I can wait to get well for the words we just saying. I mean, you want to use on the cap side. We can say, oh, you feel say I dey abroad, you know the hear what they play for say, hey, sister, just dey play. Before you mess today, I go hear am. 247. Do my anyhow now. Ah, respect is reciprocal. Respect yourself, my guy. I don't dey play. I don't dey follow anybody to do all this kind of yama yama talk. Well, that's all right. But national peace story. I just greet you. Becky and Mami Water wey she dey yansh and one wey yati yimba Sandra. Sandra yati okay Aganyi. Sandra aka Aganyi one of Shege Nation. One more in when today. Not give me that name. Sandra the Aganyi. Yeah, let them go know what the meaning of that name wey I give you so. I said you be Usen, you go if you be really Usen, you go know the name wey I call you today. Sandra the Aganyi. You be Aganyi. See my teeth before you see me. That's the meaning of Aganyi. Woman wey teeth push come out. Aganyi na you be. Sandra the Aganyi one of Shege Nation. Wa salwa. Wa bola we go for national peace story. I say, how far? How you dey now? That the hell you said to oge. Again, now get to oge. Oge pe. Yeah, me amu na basti. Oge pe. Only ni mamu na basti. Okpegbe. Gịnị ya too oge ya wia lele. Oge, a meeting no dey by Rusty, say no see, no see ezo. Ona ye oge ya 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 wa, ona ya nya ge ya. A meeting e go, but then ne di oge we we na yo a leader. A meeting, oh ye oge ya nya ge ya. Women no sunu. Oge, oge pe a case of it. A picture oge DJ Wisdom, DJ Chris, oh, iye. Iye wo ha. Iye. Honore no way. No way. Of what they go for all the way from Norway. Norway. Iye me no way. From Norway, of what they give me. That la wa said that woman ni bege, ni bege. Me wa post, me mo la vian. Me wa post. All the way from Norway. Wa story guy now. Say ya so that still people ya so call we, but we are. All the way from Norway. Bege, I still no way. You hear what? The Christian here to go away, what you give me, guy. All the way from Norway. Picture na clinic. Yeah, no, if you audio let it be. Audio let it be what? I, Imani Gwan. I don't want to. Daddy, Mudia, Daddy, Daddy, Mudia, esa guys on you, a family, I can be. Ije, ni me ya ne, me ne detect it. Detect it. I don't detect everything. Eh? Eh? Daddy, we'll talk for his house. We'll talk for his house. No, we'll talk, we'll talk. You me, no, ma. Oh, say now if you don't know, now if you do a TikTok, you do the advice. If you don't do a TikTok, you advice. Now, Imani saga. Imani saga, yeah. Yes, no. Now if you do what? If you want to know where go, yeah. If Pinocchio, if Pinocchio, on your mother Pinocchio, mother Pinocchio, Pinocchio, mother Pinocchio. Oh, what Pinocchio? Pinocchio, you see Mama for that. Iko wa, ifo ni amwere, ifo ni amwere ko po. Iko po, ifo ni amwere. You say that you there. But we are going where? Iye. We mo ko. Ese gumu ko, gumu ko, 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 la, ko, la, ko wa very, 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 very. People don dey call am. Salaud boy. Hello? I agree to. Oh, I talk by the live video. Oh, Imam, yes, speaker, oh. Okay, let me speaker, let me speaker, let me put it on speaker. Now even my same person we are, Imam, you hear me? No, no, sure, see, I bet me I put on speaker. Me my way, no. Wow, Baba. I greet you, Baba. I don't even know say na you. I don't see your face so. So, me no, first thing ya ka kama we. E pack ya no, me to be me. O kun e. Be no ya kun e. Na hina. Ma ya se, ma ya ri we me ni. No lost the right, so ma se la ni ma na do agbon, wa ni na wo kede. Ne, ana we, oboke DJ Chris. Oh, don saga the guy. Na ya toni na we, mami ni don ta ni no, no saga ni problem o. So ma na ga igwa wa ni, la ni, DJ Chris me ka me wa. We the page, e fa se Victor, we, e la ni be na we, e fa se Victor pa ya. Ina we, ana wo ma. E la ni ma we DJ Chris me do ko we. Ni ma wa, we so that ya be, ya blow, e page. Ira na wo ke e problem o. Ira ni edu kai me we o me saga pa ya wo to. We iya wi lo bi ke e Becky. Ira na ha na we la re. E Frank ya e we de fa do ma we prank. O ko se na fa we. Ina we o ga ina we o saga we gbe ina we to o wa photocopy e. 500,000 copy no ya saga we. Ma ne ga igi e. So ma igi e ne eri ma ya fi aladia. Ma igi aladia ne. Then a virtual agreement e mo nya. But to make it real, look real. O si e na virtual. Wa ge e mo ya ni ga re ba ni ma ka ge e prank ya no. So we were four people, abi five people not there. We were men. DJ Chris, okay, DJ Chris, Becky, and the guy in Agaro Wai. Man, no back and oh. So behind the camera, only that family and Kenya ni tia shouting, "Why you dey hold my officer? Why you dey hold my officer?" Only that family we a prank ya you no baba. So now a video the same way. Yes, let me hear you way. Temper justice with mercy. You know, very prank way. Or the other way, a Frank is person that I like. Only a prank. You were to do well. So temper justice with mercy. Lao, are na ya fefefe. Iye wu bone okay de. Lao baba. Uda. Igo DJ Chris gwa no de ma wa gwa even a page of it. So I told him to Instagram na ma take care of your own since ta ya go page ne. E ma take care of your own. O baba lao. Okay. Now, this is it is something, it is somehow wicked. How wicked, man. But inside there, so we prank, you know, now, according to you, now, we prank, you know. Okay, fine. Let us move prank, you know. Yeah. When my work go on, me okay, live video ban. DJ Chris, what can ya be give me? You understand? Anyway, why you prank you? Or live bebo, then mathematical, now, yeah, prank is real. You understand? Me, I will not take it lightly with DJ Chris. No. But a prank, yeah, no. But to be more coin. But yesterday, me, water, we killing us our water. Me and DJ Chris, we talk. Me, I tell DJ Chris. Even DJ Chris, me now, we be see every time. Except mama na me, you understand? Blah, blah, blah. Bunny, yeah, now. Udame. Beboni, I need to Beboni, wa clear, wa stay steady. Beboni, la social media, la social media. You understand? Our love was stay. Yeah, but Udame, Udame, lao. Okay, no wahala. Yeah, no kind. Okay, okay, okay. What's it about? What? I greet you. Off where? What? I know. Say, bros, what is the name of your page? Ma tell the page, what the page, why we call tell the page? Gbeni page we go ni challenge. Let me play. I will play a video. You send me video. See the video you send me. This guy don first send me. This guy don first send me one video. I block that video from my page. No say the video don't send, not the show. You cannot delete the video. But then see, but then this guy sent me this video. That was which month be that one? That was the time we say the time of Sharon Okpame, during the Sharon Okpame saga. Time of Sharon Okpame saga. Now this guy just send me video. The video not give sense. Say download failed, but the video dey my page. The guy really makes sense for this video. Wella, he talk about the people within Nigeria, the Ehan people. He talk about the Ehan people. You know, when I say me they raise fund for Sharon. That was when he do this video send for me, saying that my top fans, they follow me, they watch my videos. Can I just call back soon? Hello. What's the page you were? Okay, Jeff Ikpome. Okay, Jeff Ikpome. Okay. Yeah. DJ Wisdom want share a video. A video, a Facebook where yeah, we live video ni. Oh. DJ Jeff, or share video. He does a video. He does a video ni wa only a page where we under DJ Chris. Hello. Yeah. Oh, hello. DJ Chris or tag you. Okay, because me the video, because you can a page DJ Chris, not the video Jeff Ikmome. In not the video one, Yes, ni ya medi we now. Which page? Who can see get it? Me now you the page. Yeah, me to be more one, yeah. But no, the my way I go by, eh? The my way I go by, bro. You be person wey I like. I no fit hide down anytime, any day. You know, but we fit call the bar. My DJ Chris or calling, eh? So when he had the by the call, and I want my yaka from you, eh? La baba. Okay, no problem. Wese. Ni wa bi by the call. E baba me wa, wa to baba, e na gba mo we pe. No la o, e video no mi go trend ni. Mo kun e. You understand? Iwe, e prank ma ya, you understand? Ne prank we, where I know you, I like you. Only a prank. Any other one ro, a prank, ga no. So, wa ge ya ni me ga ri ba ni ma carry re we, a prank ga no. But, ege ni ya, wa i do the last ending of the video. That do ni pa. So ya ni pa gbe, ege ni o me, ege ni ya, ege a prank ga, you know. Me to be me or kun e. You know, we only have blue page. You understand? So then the other thing, Karuto, I don't know, but here wa be Becky Wasaga, wa be ka be Becky na we. If Franka, me we, o, ma we prank na, Wasaga, egbe. So, man, I be gear, and I be, you understand? No la baba, lao. Rudane baba, lao, wo, wo. Iwa yen ya we, lao. Temper justice with mercy. Ma baba, take care dan here here. Ma, itwe baba. Lao wo wo dane. Lao baba. Temper justice with mercy. You understand? Temper justice with mercy. So, if any put in anywhere, gwale no ba me. So, women no ba me. So, e do get, e take DJ Chris, e do, they no calm down. E prank him at we, e no hear do, e see as of any now. You understand? So, no baba, try no calm down. E carry with DJ Chris, e gone, but e na, e no hear e je, e me lawa bana. I see you on live video. I see you on live video. So, I know where I know. The matter ni, you know, lawa baba, e wa di ko emi awe. Temper justice with mercy. One love, bro. That was the video we do come when I dey talk. You understand? Okay. All right. God, me, I drink beer. I want you. I greet you. Okay, good afternoon. I see that call where that bro call yours now. The way she take talk, daddy, you understand? We understand. He say according to, he say he no know where that quarrel first dey ground. But he want your grave. You see, I say the guy just want truth. You understand? But what Bro, you talking about the ghost people, the Becky. No worry, yes, no worry. That's what we are fighting about. Why you throw this thing come around? Me I pick their group call for the day group call. Now me I pick the group call. That day, for say me no carry DJ go too. No, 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 no. No, I know why. No, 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 no worry, no worry. I'll pick am. You go regret am. I go tell you last last. No worry, I'll pick am. No worry. Okay, no problem. The group call this vanish? No, never vanish. Hello? Hello, Baba Mewa. I greet you. That one. So now how I wake up? Okay, okay, okay. DJ. Okay, DJ, me, so wa ba, so, the Flavito real life. Yeah, real life na, me we, yeah, e be body, all those kind thing. Now, e be body, now, what e gonna do, but take time away, e prank, you know, but now, no say, no, I sorry, boy. My brother, what's the matter? No, what is it? Even when we see, No. Yeah, but when I will, everything you post and anything like video, it's not my thing. And maybe any we understand you now. Now we understand. So now we now go now we see the picture. So the question wey we see now, not see the number. But for now we will not stop doing another. But as you tell you, really talk, you know, say, already talk. Eh? You know, you are going to. In fact, you know, your mind may Yes. The one me na, even when I been a gift your TikTok, I don't know TikTok, but I we no. But now, then, you know, you are, we should go. The same with my mom, me the chief you now. Now, I mean, Anytime, no there. One, where we do now, we to my way. If you talk about the religion of women in Nigeria, you don't really say the fishing is before. You may put the job of women. We didn't say the fishing is no more like that. But if you talk about again, I'm a recipe. What do you have people doing? But the men in the game, you know, or now we tell us in 2021. Okay, go with camera, go video over me. Okay, so we are give question, we are go over motor. Or now we put again, after 2021, we are supposed to get picture. A page you know, or now we go for things. Or now we get your post video, we take to have one. Where is it, my man? We are in the organic again now. You know, we get it, you know, you know that this particular day, one level more guy pay, or maybe more you when I go away. If that person here not telling me, worry not to momo, enough to be like enough your money. If come over here, we are to use sort there. Me is sort of more. If you talk me, we are going to, of Panama, you talk to people. Iji ade ti ọmọ tí mẹ́rin lè marry ba, ọmọ ẹrù rẹ̀ wọ́n kì í, àbẹ́ kúrò rẹ̀ wọ́n fún wọn. Ẹ má bínú, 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 DJ Zik, bínú, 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 Captain Ayo. Okay. La, bínú, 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 we are, idene, idene, una understand the Frank Victor, una understand the, Frank Victor na person wey be say, on a reserve, ye a relationship for one, except we maybe we umau no me reserve ni. That is one thing. Because one, you know, saga, make no saga, you say, always for some reason, if based on minority here, you know, let go. You understand? They know, they know, ya gonna, you to be in, you feel everywhere. Now, be say, in ya, ya come big close in the now. With this opportunity, in here we all to stand for settlement. Others only one, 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 not make enough. I believe Frank will do that. Yeah, make me work one, my brother, eh? If I be talk, because of we going, the more we move here, yeah, yeah. Every time, every time, the woman, Again now, again now, we are now, forget when you have in summer, you have again now, you know, we don't really know what. But again now, people came in my own university. Again, I don't know where we now. If you show me where you're like now, the judge is trouble coming. You believe the way by now, doctor, now we glass no coming. We only drink it now, but yet it will discuss it in the now. Mo coming and the judge in the face to face. I feel like a patient here. Now, now, you know, me before. Because those people, no, they're not one, me, more, one, now. But you are going on my turn. If I'm a judge, we, a car for when I this the person on one, lady. Now, all about black, we, man. We, again, now, you know, you believe the way we're not coming one way. I have you know, or even well, I thought we have paying you, you know, you cannot pay me. All those records as the judge. So, but the money going public is to you at the end of the day, later doing away, my last time being for one side of my age in a city. Also, now, say now, but you know what, I my friend, it's something you care away, care away. But if you to be able to know, although boy, you have been one also for you, like you. I mean, especially, if you make any analysis, Nigeria, you got to go off any post now. You don't know woman when you don't know when you are official women. Okay, now, now, maybe one another post the picture, and you will. Oh, where Becky ye, Becky mo picture me la. DJ ask DJ Chris. DJ Chris, dame, wa see why call it no go on. They talk since I give you time me talk. Now, first, uwe Frankie ka go e go on, ka fi no go. Ebi ya no type point ya re ma we. Me na judge gbe. Because my record wana. You understand? E point ya re ma we. Because I mean one na we mi ne da. Feel me now. You and this my goddaughter, you guys were once a good friend. Imam no season wa. Adam ya o. Imam no season wa. The same person. Adam yo now. The same person. This same woman was a goddaughter to Enogi. Who is your paddy? You understand? Then, Ezogi Renugareva, Ezogi Enogi. This same woman was beating me. When he was a friend to you, he was a goddaughter to Enogi. Moga Agbe. Wuna mehana. Ki make a family make a Oga Agbe. And then, Adam, your man now. Now we are saying it. Let's see. We are not talking about law now. Let's say it's raw the way it be. You understand? And I want to where Okunoruwodo, all of Okunoruwodo, a godfather, godmother. We understand that people. Mo leave all those laws. Let's talk about it real. This same women, this woman, is your wife friend. True or false? Then we're Okay, okay. Ọ̀hún wẹ̀ bọ̀ yẹ yóò wá, ọ̀ sí ọ̀hún wẹ̀ ọ̀ sí wẹ̀. According to what we say just now, obi yẹ garo wa. Okay, that means, oh, take away as a thing, not your rights. Hey, that's what we are saying. You take away as a thing, not your. Ọ̀nà yẹn ló gé ya zera. Is it not true? Then, ọ̀nà sọ agbe me. Me, I was not the enemy then. Okay, èmi ya be turn around because I didn't know so set you. The page say ni ya mu ese, ese ga hegi, e imo won boy page yen. Ige no gi no wa ya zera or me a page. Then along the line, ọ̀nà ya me, ọ̀nà ebu me do beg you, do apologize. I mean, when I mean, ne ku ina e gwe na mo ze oto. A page wey no kill na gwe grow. You understand? Ima gwe grow a page wey ya saga e no gi no ya revenge. No. Ima gwe get page wey agbera agbiri no. Di me we saga, mami go me go talk do saga. Ina reboot the name wey I create content we. Do here analyze video one, analyze video one. Ya grow page we. Ona continue. Okunoruwodo no. Ekene ya ti gwe gwonse ya go gwonse. I have my boundaries. We shall not continue. It's as we were those soon. I was not aware. I don't even know what is going on. In that year, I say, what's soon that was very good. I don't find out where, I don't know where you have information get no give. You understand? Adam yo, Adam yo, that one of them. Where you have information, man, that still where you have you know. I was saying that's a guy because in your car, where you say, in your category, where you say, So, what down with my brother? So along the line, so when I believe when I was saga, I don't my concern me. What's you know go where go and you know go where go. The day that we agree pay or that first say. Me and lots of say the police nari. I watched the video. I was like, wow. You know, we video not to send a message you go how. Which is very, very bad. I don't know as a man on the Mwagele Gwe. Very carry tie. The TikTok you know there. Ni meke hon wa say we saga. In my own one day where a police do re, I don't control what where or do control where do control or eso do sunu. On a lepa saga egbe. We live video saga say. You understand? He watch a video where he dey with saga say, he ma go ya ma kame. You understand? This one has saga to saga and a group page again, a group page again. Then since when a Becky don't intervene, your life will wa wo kan we. I don't involve a police case. You understand? A lot of stress start coming in. I don't wake in Amela have a zo wo. I say now go no the TikTok. Igi dege e weke. A picture wo kan na gu me. Dame yo me o. Dame yo me, ugun ba ma gbe, dame yo, ugun ba wa, dame yo. I allow you to talk. Allow me to talk. Ima like ya go and distract me. Voice here. A pitch me dey video wa u. Me ma te prank no nothing. He's not telling me we prank. And I maybe we a girl me no bag. Ege ne shara na wu. Oya we video go was the first time ya me no bag. Ege ne shara ya wu. He did a video. A video na blog your page me. You understand? So, you get the video, the person even when I made the other way, from Victor na my guy, Victor na person wey I like. The thing no touch me where. Me, I don't want, me go want like me somewhere. So that's why I see me now want to fear. Oh, that way, oh, no, I be when you like it from Victor. You know how a girl I need no bag. Me, I no bag. They WhatsApp me now. Not touch now. You understand? You know when you dey bag a girl now, you only move the girl, I'm fight justice. A matter na not wetin I go feel allow go like this. Then at the end of the video now, where I from Victor only no go me or wa. You understand? Now okay, man not from Victor, I will let you know be from Victor. You hear me? The agbe who saga me. You understand? Now they can saga well. You know where a family when you saga, make a drop a video, a picture you land or land for when. As far as we saga ne, evidence go dey, proof go dey come, information go dey come, audio go dey land. But you get down here, if you hear the gbene, mama na ohin na be soto. Imagine mu elaja live video, when all you post na post eh. When me mu elaja live video me hina na, ma mu elaja. Ina elaja TikTok. The picture ni mu elaja. Ina mu picture we elaja no na we DJ. Ima mu ri yo elaja. Ima mu ri yo elaja. You understand? I do that video to advise you, to for saga. Ndo ya advice you. Unfortunately, we don't have a, not so good gift me, not so gift me. You know, okay, thank God we ware on. Advice ni ya no we ya yeri for free. Mare do saga. You understand? Imaro vira, imaro vijue. Imaro vijue wo kan we. Ina we saga na ya advice we. Ina ye gbe ya give you example. Vene bek ya re life me. Emi ya no ga, e page me na mi 5,000 euro, 6,000 euro. E bek ya life me na, e page ni to na nguna. Ina ya give you example. O ko no ma lele, no ma lele. Ona me do gbano. Egbe ko na do bomo. E miss no ma ji, na de yeke. Egbe ko na lele. Iya lele we so see as a DJ we, this is my DJ Chris, my guy. Ni ya lele so lele we. Igi mi, igi go the tennis in one. Ile nu e. You understand? Ọmọ leru ọsọ ya hian. Eke gbe na we doge for be doge pa. Eke gbe na we doge for be doge pa. That's a good friend. Eni ya lele we eso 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 eso. Ono mata karo we do so no we nda we. Igbagbe. Anybody know me won gbagbe. That was the video that I did yesterday on TikTok. Okay, me ro wa. Let me go na me. New apartment you know. I dey fix everything for this house. Imagine we fu. Internet me fix you one now. Even if it's another, if it's a antenna, ni I watch it direct at TV. Ime rodukun, me rodukun, me kami rodukun. If one very good to na okay ni turi. Ni go no call me. Me ige Nigeria no bana pick. Awu yan ye le de. Ede ma mu mata we do. E sandal mata we do. Sandal wu ya awu wu ya o ge wodo. Ni ya ge wodo. Hi Sandra. Ima una ete Sandra. So that we wrong no bano. The person is no ima ma e wrong no bano. Or yes, or made me, or threaten me. Who be this one they threaten me? Not total. Let me have to. That was not total. And I know what they no problem we. Or vano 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 vano. Okay, now we video we phone video call. You understand? Or is a go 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 where? I don't know phone on me. Already move phone on the way. The man on DJ Chris. Ah, he not sure me. Now he DJ Chris. I want to go. I don't think so. What can DJ Chris? What can DJ Chris? Sandra, what can DJ Chris? Sandra, Kinyeke, one get a Becky. Oh, a Becky, what can DJ Chris? This means, oh, yes, now okay. Very good. Now on the live video. Also, I'm live video. It might be message. It might be topic yo. In our live video. You understand? Which is, then where I advise you go, they never tell live video no way. A picture you, a picture you, how? No, you might you picture your last year. I beg. Yeah, when you walk. Because you know why? Because you know why? TikTok or Gamema, or Gamema, Rita Lukuni, we log out. Mega Rowa, maybe the wash, wash, na ya no. Then you joke, yeah, my brother, before. It might be this way because I don't win. ne ọ ma ma rẹn, ẹ ma, you understand? The person, u miẹn vbene Becky ye ru, ọ do wẹ ugbẹn sẹ ọmwa sobọ wan, u vbe miẹn na so wẹ, the place of ọmwa na sobọ ẹ ma. Ọtẹn ma na nọ rre kọ lo gha nọ rẹn, ọ rẹn role play in life, anybody no cross the path of my way. Ere a open person, you understand now? Guys, ya gu wẹ gu ba Becky, have a feeling so ma wẹ. Becky is not the reason why. We ma be get am already sitting with my issue. Becky is not the reason why we need school. Becky do we the production, but me and with production. Amen ni, that is Becky. If I may not recall now, we are all in one union. You understand now? Already invite money. Owama, as you say, I mean, was that way. Amateur the whole union, but because we are all back together, we are telling him and lad. Amateur and Bungone because he had those other young, and I select him, no issue. I mean, I was among of them, was driving my yard, so we were there with them, and I live near. So from then, exactly now, all of them are before the exactly or anybody are now we marriage, but you know, marriage, everything we know. They keep everything. All I mean, all ya mi go. So then, all I mean, ya help to see, I will decide when the best when we have to start here. So I not go on. So for here, my woman is down, and my wife is standing where we are. When we just sat down, I don't. Oh, me, the best thing I sat down, oh, I don't know why you didn't know. For me, the best thing I sat down there, if I share the door, or my sat down there, if we are coming to you, or we are coming to you. That's another thing. Again, you know, let me explain to you. Before what pass away, every motor ya so no money of Makpa. The first person or my man, you know. Or you know, motor you travel, what God be pushing me like that. Any now you may go back to we again now. We must back in. I'm a real travel. As corona prevail, the country away for good 4 months. Again now, the side of those people fishing ala dem, any na so na me way or we ne again now, no big picture no be like that, which is your daughter now, no big picture ala dem. So this person, you corner the almost a room must buy an away more. I mean, a daughter we know all those things. And the travel call the people. So, in a way, na advice, we all those things stop. The motor na no kwa na wa mi. We understand now. Stop it. No, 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 no. Ga be fishing na la the market we no. From there, as we move on, we may. Ọmọ pé the man do everything, ni ọjọ́ ìpè. From there, in a could speak clearly. Ọmọ ni wa, ọ wa ti ni, ọkùnrin náà sọ náà ẹ̀ náà, ẹgbẹ́ ìgbéyàwó. Ọkùnrin náà sọ nípa mi láti nílùú rẹ̀ mọ̀ sí à. Èyí yà ẹ pé pé ẹ náà fi. So, what now happen? Ni ige, ye je pàápàá, ìsáde èlógbè, ẹ̀yìn ìdíje, wé díje ọ̀dọ́ ni. Ẹ̀rẹ̀ ni. Because èlógbè one swan, ẹ máa wọ́n ìyá fún wa. Because ọ̀rẹ́ ni as a DJ, àkàbọ̀, wọ́n di èlógbè wa support all those artists, all those things. So then, èlógbè now help me with 2020, the Awi marriage, ọ̀nà ìpínlẹ̀ with Albert, or yet with Albert about marriage. Now, can I make you video now? Or make you live video? Ẹ bẹ̀rẹ̀ sọ mí sẹ́nu ìwé, ẹni bí èmi ní tàwọn ìyàwó marriage ọ̀fẹ́, inú bí ní àdì marriage rẹ̀ bí rọ̀. Because of that thing, wọ́n á tọ́jú náà wọ́n ní tàwọn ìyàwó marriage bọ̀, àti bẹ́ẹ̀ ní Igbo, wọ́n ní Nàìjíríà níbi ẹ̀. So, ọmọ ẹ̀kọ́ ìwà ni, ọ̀mídé ní wàá ti Nàìjíríà, the time we take to Nigeria with 2022, 2020, we married before, in 2013. Ọ̀mídé, let me say, a year 2022, ìwà ti Nàìjíríà rè. Èké náà tàrú, pípọ̀ ẹgbẹ́ wọn ní yẹyẹ. Pípọ̀ ṣọ́ wọn, ọkà pípọ̀ ẹgbẹ́ wọn ní ọkà ní àwọn ọkọ̀ púpọ̀ ọ̀pọ̀ ènìyàn ní àrò làwọ̀. So, ọ̀mídé a year 2022, ìgbẹ́ náà náà wà ọ̀nà àti ìrìnàjò fún. Ẹ̀gbẹ́ mẹ́gbẹ́, because anything that me copy must to me, because it might be calling that attention, or me must look at me. Ẹ̀gbẹ́ mẹ́gbẹ́ òdì sí ọ̀nà wa kiri, ọ̀nà wa kiri ẹ̀ ló bá dọ́mọ, ẹ̀dọ́mọ tó ọ̀nà tó ọ̀nà pẹ́, ìwé lè wá kà máa wò náà, náà kà náà. Yẹ kó stay clear ní because of all those things, ọmọ náà important ọmọ mi máa rí ní clear better. Ní ìwé lè wá kà máa wò ní sáà máa jẹ́ sí, ìwà mi wò wọ̀ mọ̀ já sí. Ìsáà máa jẹ́ sí ìgbéyàwó sọ́ọ̀lẹ̀ làmọ̀ bí. Ẹ tó rìn níwẹ̀ yìí, ìwà mi wọ̀ mọ̀ já sí. Say na for money wey be Star Majesty wa. My this Star Majesty now. Now, I mean, like, you go from Babi to Babi to that place. Oh, the money in the house, in the house. Oh, no. Or what you see one. Or when they look the take care, or when they look where they take care. Even he said, look where. That for when no man have it, ona ya praise Eddie Murphy one. Oku ya praise Eddie Murphy na. No, oge we na we la wo. All those things now. Oma, besides, you want. You know, Star Majesty ni we you want ya. Or when you look, you know, Star Majesty, you know what you want. You know what, you know what, me sure, you know what, Star Majesty, you know ya. Okpa pepe, you know, what about these people? You know, I mean, Star Majesty, you know what you want. You know what, you do this thing now. You know, that you want to get Star Majesty issue. Other point now, Vera, or we only pay you to the money, and the thing the last paper. Or what thing now, we, the total way to this one. So we now, we, there. If you make go, we know what to marry from, every this one. So, from there, no, I know what I've done enough before. Maybe today, Imam call. Imam call. Ọmọ ẹgbẹ́ wa ni ọ̀nà tí ọ̀gá ni ọ̀gá ni náà mo fi eyín àbá náà mú ẹgbẹ́ ọ̀nà tí wàá ti ọ̀nà tí mo mú ọ̀gá ni ọ̀nà ọ̀gá ni ìwé. But instead of that, ọ̀nà tí ọ̀nà tí mo mú lónìí iná tó ọ̀gá bẹ̀ wọ́n ni wọ́n ti ké kọ́ ọ̀fẹ́. Iná bọ̀ ọ̀gá ni bí náà wọ̀rọ̀ ọ̀nà ọ̀nà that thing ọ̀bí tàmà ní this one ni tàmà dàpọ̀ pé ó ti this one because èdè ẹ̀ náà yìí tó rè ní that call ni ọ̀nà apologize for me with the sorry we dey give on. So me later ni na to akọ ọkàn mi sí. Case of any na akọ ọkàn mi sí wẹ́ẹ́ va nọ ikọ̀ mi nọ. Sí ẹ̀ ní ọ̀tún mi nọ. Ọ̀yẹ́ kọ́lọ̀ ọkàn mi nà ọkàn mi nà ọkàn dà ọkàn mi títí kàwé. Ọ̀nà wa tó mú náà tẹ̀lé gbé ọkàn mi. Ọ̀yẹ́ pè ní mi kí mi sàn láìláì fi jọ ni. Ẹ̀ á rí àná bẹ̀bí ẹ pé ọ̀tá lọ tà lọ. Ọ̀wé dídí yàrá òun ló gbé àwọn ẹ̀gbọ́n àgbà ìgbà ọgbọ́n ọkàn mi. Ọ̀nà ìgbà mi mana da akpɔ kɔmi kɔtɔ bi ma ne de do mo ji ni mo jɔ this place ɔwɔ do aro yɛ ya apologize. Ɔkè la dɔ hu ni wa apology ni bi jɔ yɛ nɔ bi wu. Ɔna wo da because ɔyɛ bɛ ti yɛ bɛ do yi yɛ ni. Ɔna wo da sɛ ni apologize wɛ but ɔwɔ ki ne mi ni ma apologize ni ni yɛ mi na mi nɔ bi. Na ka na mɛ ba 4 hours ni o ya la dun. So, ọdún video ni mo ṣe pàtí ni àwọn ìjà láti mọ láti máa rẹ. Ọ̀rẹ́ ṣe bẹ̀rẹ̀ ọ̀ nínú ọ̀yà bùnú ṣe láti mọ̀ ẹ̀wẹ́. Because ọ̀rẹ́ wíyà lè má àwọn motivate ní ìwé ọ̀pẹ̀ kó tó kàn. Nínú àwọn ẹ̀wẹ́ bẹ̀rẹ̀ ọ̀dẹ́ náà bí bísí máa ṣe jọ. Ìbá pa. DJ la, DJ la, DJ la, Ẹ wo ni wàá kọ́? Ìdènà ya wẹ̀ ẹ́ tí a gbọ̀n yàrá interrupt èèyàn ní. ZDFN short so that maybe that ti discuss any care outside of the live video understand. Already, umewa eke ni ya ri ne, understand. Oje, oke swan, isata mi na ha na. Ni ave no ke yo, wo se bu se mi isata mi. Ma call no ke one the time I we, o ma ve na isata mi. I don't even inform no ke, no ke don't even know. E no ke me we the rasti. Because no, e no ke ma bi me dey sabi me, sabi me. Eke no matter with the information you know, one na time away now. Oh, my way, I don't know. Oh, we. Where we gonna know man na me kwanti. So you know, go around, one we now. You know, not give information now. You know, don't have anybody, anything concerning you. So me and I, anything concerning you now. You know that when you do so, or very cool, you know. Ọmọ abẹ́ ni wọ́n mà náà gbé information ìlú ẹ̀kú máa but ní wọ́n ní bí wọ́n fi ìfiṣẹ́ yìí lábẹ́. So ìyí gbọ́dọ̀ kìnnà fẹ́ wọ mi wọ́n kó máa pa nàrí títí mà àwọn kò ní mọ́ fún àwọn kò ní yẹn ṣú òkè òní. Abẹ́ kò yà ni wà ló wọ́dọ̀ social media pé làwọn tó táwọn hàn ní. Ọwọ́ àyà kí wọ́n gbé tán ọwọ́ ẹ̀rọ nà máma ọ̀dọ̀ bọ́ sórí òkò ní òkò ní ọ̀sìn ìlú òkò ní wà lélẹ̀ ìlú wà lélẹ̀ yà hàn ìlú all those people. Then that woman, ma wey me shoe, or we must be share the woman need to there. They no gonna la dia. Make me the perform me no ki. E go fishe woman, you know. Ah! You know, no, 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 I don't go ni. Then you go ni go buy share man, the man. No, we ji ni. E no wa call no ki, no ki. Na ba na ma, e better ni this year we that people na dey na this year. This year we not so for me. travel work with dey happy. E na to you be am. You know, we no see. Okada no mula tena, e mula the people. E be that thing dey leje. I dey no be rap mama. Idamiyo, Idamiyo, where? Idamiyo, where? They hear you. Ena wo ko ni, ena wo ko ni, lẹ́nu la wo, ní ìmùtísọ́ kò ní làdọ̀ kò ní sì very nice. Wa wa wa, ni mi wa da su gbina yi, to wa ni ayi. You know, if you know the people are watching me now, they will be hearing my voice. Ena wo mana kana start live video mana no be na the only reason na ya so ko ni ya the platform here. Ya re wo video here. If you apologize to the platform here, so ko ni if I think I wouldn't say it, I really do so also leave that woman. Even when the woman need to be chairman, ma wo ko ni chairman must not back. Ina grade na den la video. Oge ni oge. Ero ke na no mo sa da se je ni mami mo pata. O ti ni wa ta wi on da fon da fon ka gba gbe yen to, you understand, da fon ri re, o da fon o gbe re to. Mo da ri we go respect you, you go agree with all those things. You know, o da fon na ko to ka we, you re ti zi ki mo ti ni, o wo bi mi o na ko ni le ga yi ro ba, o mu le bo na mu no mo are kan. Ni mi ma bi ko ta ko ni ni na ti ba ti do. So at the end of the day, you know, we don't know. Me no so ku ni aye. You know, you know, you know, you know, mo la na ko ni na ni na the platform you. Me ana you but this something you know. Only better out. You know, good you know, the time when you say, "Go na na ah, this is a worry for the way this one for now." You know, you know, good man go go ni. We go say now for mahana. Me big time this woman. Mana we. Kibakwa, you know, this one, ona this one, I don't know, I mean, I mean, how, you know, what, a lot of things, or say, yeah. Oga, ro, or ro, ina si aye, mama do ro, ye, omo ni me mu ye, isa bo mo, omo ni me, to bi me, me, da, na, ni, do, aro, ya. I can't do that. Aye, oh, ni, ma, ye, ko, no. So what now happen again, my brother? I need to marriage introduction with the key. Ona go be as my last friend Joe. He can't think that the way you do point. In that one with the piece of Barbara. Ọmọ pẹ̀ rá ni. Ọ̀sẹ̀ pátápátá ìmú èso àwọn gbogbo ìlú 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 ìlàkàjà ni. Ìpínlẹ̀ wọn rí àfúláṣẹ̀ nìkan. Ìwé àfúláṣẹ̀ before me people saw our video. Before me kids go saw our video. Then we go go get general. All the profession and everything. Ọmọ yìí lọ́dọ̀ ọmọ ni bọ́ ọ̀pọ̀ àwọn ọ̀gbẹ́ all those things. Before we move to judicial and everything. So, any, video, so, we explain our concerning Obi Ebonoro. So, I don't really, because, well, because if I want something one, easy money, you know, you don't want to. So, I don't know, it's all thing there, what people do, one, you pick me out, so that we make it now, we, oh, well, okay, you know, West. Okay. So, I don't know. Oh, Ato. I must greet you. But I know where because, okay, what I see. Saga what I see. That's my business. You understand? Because right from time, the only thing I interfere, the only thing I interfere, Saga ni was when owo kan we ya grip order from every would there, which is against the law. You understand? It's for your own good, and at the same time, also for that same that I say, order for his own good too. Because when imagine a law when I'm Nigeria maji. When imagine na yet wa bu wa ju wa, or ya back or dey to grip we. Ono ka yobo ya kan gbe, ono wrong. You understand? Or ono ka fi gbe mi, ono wrong, which we ma ya emi. Okay, that was the reason why I do a video can concern you we. Wa kan we. You understand? That was the first video you concern wa kan we. Fine and good. Awo ku we ma won. Me, I never know your wife. You ma wa kan we dey. You understand? If not for this picture, no la jana. Awo ku we me ma won. I believe in my name, make I saga who there social media. Oh, I don't know. Because if I buni saga, ni my head we remember. But now, Okay. E saga na sunu. O wa e Becky wa, we ya we Becky ve Germany. Me ma na Germany. Me ma gu were hotel ni. Me ma ve ye e marriage Germany, e marriage Enogi. O we me ma na me je. If you land the table me we. Igbe na ya sunu. Now are you sure? How you take know? Who when DJ Chris or tie mama? Or one na your mama? No tie mama, no tie me. Dami amena. Wa dami yo, hold on, hold on. Dami yo, go buy one, go go. You understand? Now, you know, really, oh yes. Ah, why, how come person go don sleep with person? You go dey talk am, you go dey talk. Ah, well, yes, that one na their way for us today. Many of the men wey dey house dey do that level, but that's not okay. Fine. Yeah, cast it. What damn yo. Then, all in us, during the time you had to matter ni, I never bring out your wife. I never involve your wife because imam have a picture of her. You understand? I don't know where you are married woman. You are married man. Woman, what? You dey feel me so? I know that one for sure. Where, oh, where, say, ya, pali. But I never know your wife picture. Then how come today now? Oh, how give me, we, ya, where she's adulterous woman. And yeah, I think so, I believe me. At the last time I checked, I am the, me and my grandmother is the last and the latest adulterous woman and the adulterous godson of this social media. Daniel. Obi, women go with Germany, eh? Me DJ Chris. Na ever see your team na be one. Oso ọgọ la wo wo ne be sulu. Bi ma wo ko pari awe one or two. Eh? Me ti ta mi o, obi ti mi ama we. Ti wa mi wa bo de we, ebi alo ye ko. No. And other thing na get ma we ma be Becky. Mama say ni one hotel. In my room hotel be Becky. After we no we na na mi. At least me to be me. Do woman ji me no problem but me on we. But una anfale no ba mi. Wa mi ru fi show me like that we only that session me wa ku me but. He call you, eh? The last year, you give me we man. He was there for find everybody. But we hear me. He we explain my way. Mami Becky, a B and B. Eh? Mi Becky, mi na osi ogba mu, osi ogba. Osi eni mari. The room was there. Even mo sa ba la ne bi so ni office na ni ta. So, yes, Anybody, no, anybody. DJ, involve anybody. Na my guy, no worry. Involve anybody, involve anybody. No worry, no mention me, forget. No worry. Yeah, okay, I swear. He said Jamie. I swear, I said Jamie. Ọtí ma wẹ gba pa one day, ìgbà mi náà ìdòkè òkè, ma wẹ pa wọn náà. Ma wẹ gba pa from Nigeria dey we go. Ọtọ ye moto gẹ, ìdíkọ̀ gẹ, ya pick gẹ, but ọ̀nà kàzọ̀zọ̀ adé pọ̀tọ̀ rí, àbí owó ní tó lè airport náà ní òkú mi yẹn. From airport ní náà sórí adé, adé náà kánná wẹ̀ máa rí ṣùgbọ́n àwọn 30 minutes, airport ní gbígbé ẹ̀yà wọn fà ní, but ní kó wọ́ sí ẹ̀yẹ́ mi nà. Ọ ní náà kàrí airport ní orí náà dáre ìlú òkè ọ̀dọ́ ni. Ọ ní náà gbósòsò àbí, ìrọ́bí yá mi màá rẹ̀ bẹ́ẹ̀ kí. Ilé ìlú bẹ́ẹ̀ kí wẹ́ stay in city náà. Náà ìpò àyà mi nà ní pé ògbẹ́ mi ní ṣíwọ́n náà wọ̀ bí ẹ̀ sí. Ní kí adéjẹ mi, yà á bẹ̀ tẹ́ kí ìkọ̀ pé tẹ́ kí wà wà wíyẹn máa ní bẹ́ẹ̀ tọ́ àsọ̀nà yẹn ti sè. Ẹ̀yin náà wọ̀ mà. Wàgbàre, aná ìgbé jara, sórí màá pé àti club, ìwọ̀n òde 4 to 4. Ilẹ̀ káyà bí mi yá so wò fíàn, ẹ máa bí yá mi ló dé màá náà rí club. My true name with the club. If enoke ọtẹni na drive na roda moto, enoke ebe ki na ari eke moto, ẹ̀yin ma ya mu ebe ki, ari eke ma ri, ari e hotel B and B. Even ọma, ebe ki na we, ni me ji kuje kodoni, room no si mu ọ̀rọ̀, bi ya ma be ọtẹni ya pe ba. Everything I beg you, hotel now, make it the hotel now. That's why you social media, man, and you, I want the one with the Chris Yawo now. You know, you can have social media. Hotel now, you go, you get to stay. My instead, I know you not try to move to your area or your man, or my, you get the code. You know, here, la, the Chris here. So, no, okay, fine. Now, no, see any, because me already know the way my move on. Now, I have here. You know, those boyfriend and girlfriend, when you have to, no, make an Allah, you know, no lawa. These are the people not to have to, see my face away, no give. The person call, you know, where you have to hold him. Now you drop him, no give you. But you know, the only phone you not yet you go. Now drop him, you are here, man, out with me. Then we now drag 1 hour, 30 minutes to the city of what you mean. They make you party or tell me for what you mean, you worry about it because they tell me surprise the carrier in the end. So, Mayana today, the best thing in that thing, and I had a laugh. Even when we are doing marriage, you believe that more first say a Becky say marriage, the video no be marriage. Me dey marriage, yes. A Becky man do the marriage, mo be ya mo. A Becky don't have to go out the marriage, or say marriage or rub too far. Only the people I say boom, eh? Because of that point with my own back, you put on your to say, hey, people, you need to get the people you do have it, or not to tie the bunny. Okay, yeah, we all want. Ma here dey for now, they say go, ya me say fly. Wa do la moto na ni magba. Omo bi ma re, e be si wa wa ya mo so ibe, ya mo to be to we ni. E ya se be ti ai. Even wa ya do wa na everything e be abi. E be ti ni do ya mo be ti di mu. The ona la chi di ma bi. Operation station no na be to be, e ma na pa ma na ya mo be si to be, o host ni. Pray to airport, ma na bi tali, ma bi si tali, ina se be ki ai. Ni Milano airport, Milano train station, ni na ko do ari na na, then ni na se ba pa mi na ni obi. E be yo ka be so wa he. So that was it. Me ma pa ya ta mi body we lo, ogi ame, lo ye ko bi Becky. So we na na. Ame no, you know what me, me na di please. Tabo, e man go ati we me. Abo do fi. O man be die iti. Yi, me, yi di eti. So me na me, e Becky to go, no, me ta di go we. O we ni ka be go. We, o bi me ti ni. Yi di eti, o man be die iti. So that's a very wrong. DJ, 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 right, DJ, right now, right.